Si kan alawm Pathian a ṭha kan caan a kal cuahmah i nikhin thawngṭha kan chimtu theihhngalhnak kan tuah hlan te ah khan hmaizarh bulletin ah khan zaangfahnak te zapi thlacam kha pi thla hnem kan timi kha pu te kan ṭial sual i kan ngaithiam law. Cu hmaizarh thawngṭha chimtu kha keimah ka si lai lo. Norway lei in pastor a kan tlawng ding an um. Norway lei in a kan tlawngtu pastor nih thawngṭha chimh te lai tete kha remh awk ummi te ka vun remh ta. Si kan lawm Pathian a ṭha tuzan lei ah kan zapi kan hmuh bantukin kan hmaika ah Pathian nih thluachuahnak nganpi a kan hrawmh i kan sinah thawngṭha bia chim kho ding in Pathian nih thluachuah a kan pek. I thawngṭha chimtu theihhngalhnak hlan ah zaangfahnak tein Salai Tial Hmung kha vun kan dir piak ta law zaangfahnak te mipi le vun kan hoih piak ta ṭhan law kutbengh bu te vun dong ta ṭhan seh. Se kan lawm taktak. Se thank you. Se na ṭhu kho. Salai Tial Hmung hi Malaysia tin ai daw ṭhing ciami kan si. Pathian a ṭha. Tutan zongah amah hi hruaitu salah salaw Dr. Lian Hmung Sakhong hi kan sinah caan kan tingco lai ka zum lo. Hramhram in hnakkar a kan tenh i caan a kan pek caah amah cungah kan alawm. A taktak cun Dr. Lian Hmung hi sawmtu tampi a neimi an si. Aa manh lo ngaimi an si. Cu lakah cun amah Salai Ṭial Hmung nih caan a vun kan tenh hramhram caah a kan dawtnak cungah kan alawm ti kha vun chim ka duh. I kan zapi kan theih khawhnak dingah kan ram kan miphun dawtnak he Kawlram ah Salai Ṭial Hmung hi saupi thonginn ah khua rak sami si. Hika kan Khrihfabu Pu Pek Hmung he khin thonginn ah caan saupi a um ṭimi khualram dawtnak he a um ṭimi si ti kha vun chim ka duh i amah khi America ram i CNF lei ah ṭuanvo a kan la cemtu kan director zong si ti kha a tawifiannak tein Pu Ṭial Hmung cung ah lawmh biachimnak ka von tenh ta duhmi si. I nihin thawngṭha a kan chimtu ding hi kan zapi kan theih cia ngawt salai ti ka ruat i a min ah Dr. Lian Hmung Sakhong ti si i Pathian nih thluachuahnak kan pek. Kan Lai miphun ahcun amah bantuk hi an um ti hnga maw ti kan ruah ve mi pakhat a si. Dr. Hre Kio kan siang lo tluk te khin ram le miphun ca kan sian lomi pakhat a si ti kha van chim ka duh. Laitlang a chuahkehnak Aibur a si. Pathian nih innchung a pek, fa a pek hna. A innchung nu min ah Pi Run Peng Sakhong si i Pathian nih funnu fapa a pek hna David Van Lian Sakhong le Laura Thachin Sakhong an si i Pathian nih thluachuah a pekmi hna fa an si. A sianginn kainak Bible sianginn zong ṭha te rak i limmi BD ṭha te Terengkun i MIT kan timi sianginn ah BD zong ṭha tein aa limmi a si. 88 88 a khin kan timi nan theih lai i mah ruangah khan kan ram ah um ngam ti loin a rak zammi a si i Pathian nih Sweden ram ah atu hi khua an sak lio si. Sweden ram ah thluachuah a pek. Uppsala University kan timi Sweden ram in PhD a kan dih piakmi a si. Kan Laimi lakah academic PhD a dihmi hi a ka theihmi ah an um lo tluk khi si. A taktak cun theological kan ti Bible lei PhD cu an um pah len nain vawlei lei in academic bak in PhD a dihmi hi an um lo tluk si ka palh lo ahcun cu lakah Sweden ram vawlei cungah ram nuam cem pakhat ram ṭha cem pakhat cun university bakin PhD a kan dih piaktu a si. Bible sianginn zong BD ṭha te dihmi si ti kha a siangkainak vun tenh ka duh. Cu lawng a si lo Pathian nih thluachuah a pek i Sweden ram nih kum thong hnih le kum sarih ah khan a rianṭuannak an zoh lengmang tikah upatnak a tlak bak an ti caah Martin Luther King Prize kan timi Martin Luther King laksawng an pekmi si i upatnak an pekmi si. Sweden rampi nih kan Chin miphun in cu bantuk laksawng pek hi a taktak cun kan zapi pek thluk khi si i Pathian thluachuah a dongmi pa si ti kha van chim ka duh. A rianṭuannak cu kan zapi kan theih bantuk i CNF patron a si. Cu lawng a si lo atu i kan zapi kan i fian khawhnak ding ah NUG hei ti ko ning law a tawinak in mu cuka zong ah cun rian a ṭuan cuahmah liomi a si i Pathian nih kan miphun le kan ram caah ka chim khawhmi leng khan a rianṭuanmi tampi um rih. Asinain caan kha tam tuk ka lak sual lai caah ani hi cu nan theih dih ko lai i YouTube zong ah a va chimmi nan ngaih lai i amah he pehtlai in ka philh khawh lo ngaimi pakhat cu 2005 maw si 6 a dek Malaysia ah CRC le ACR kan rak buai tuk lio a si i cu lio ah cun a rak phan i Malay ah upa lungfim an ti i kei cu ka rak no rih nain lungfim an rak ruah le salai cu minung 70 an sawm le ka rak i tel ve le cu lio ah cun mi ruahnak chung bak a phomh bak in an i phomh cio i mah le CRC le ACR te bantuk an i phomh cio i cu lio ah cun a rak dir i a chimmi ka philh lomi cu kan fale hna ve a zei khom si ah hi bantukin pakhat le pakhat a cangmi khi kanmah nan pa le palh deuh a si ko ti khan palh kha rak i cuh. A taktak pumpak a palhnak kha um bak lo. Asinain i rem hna seh ti a kan duh caah khan amah tu kha tang ai thlak i palh kha rak i cuh. Cu lio ka lung rak um ngaimi cu ah ziam ah hi Kawlrampi khi president hi nangmah nawl in pe hna ka ti selaw amah pe ka pek ko lai hi ti khi ka lungthin ah um. Khua le ram an ṭuannak ah tangdor nun, upa i cuhnak nun, palh lo zongah ka palh ko tiah mipi damnak caah tang ai thlakmi nun hi ka hmuhmi a tlawm ngaingai. Cucaah cu lakah cun aa telmi pakhat ka philh khawh lo bakmi a si i ca ṭialmi zong kan fale kan naule nih Amazon ah order khawh si i In Search of Chin Identity timi hi ca a ṭial. Keimah zong master ka cawn lio ah research paper ah ka rel ve, a ṭha ngai. Le mah ca cu zaangfahnak te kan fale zong nih Chin identity timi Chin ID kong kha fiang deuh theu nan duh ahcun Amazon zong ah amah caṭialmi um ti kha vun chimh ka duh. I kan lawm taktak ti kha nolh ṭhan ka duh ko. Ka chim cang bantukin Senthang le Zophei hi cu aa ṭhen kho lomi, aa naihniam ngaimi kan si. Ka khuaruah a har pahmi tu cu Zophei holh ka thei lo timi nan tam pah len nih zeiruang dah a si hnga aw ti ka ruat i kei hi tambu ah ka ṭhang nain zeitin dek Zophei holh ka theih cu khual ka tlong pah ca si kho men. Tambu hi Zophei cu taktak Reverend Lungtum family ti bantuk deuh lawng khi an si i tam tampi an um tuk lo nain ka vak pah ca si kho men. I amah hi Senthang holh zong ṭha te a thiammi a si i a chimh cang bantuk kha ka nolh ṭhan lai. Amah nih a chimh bantuk a pa i nu hi Senthang Phaipha a si. Senthang hrinsor ai tel vemi a si i kan lawm tete kha. Cu vial cun theihhngalhnak ka tuah khawhmi siseh law tu cu thawngṭha chimh si lai caah khan ti duhmi hal awk kha ṭha lai lo i pum dih tu ah khan lunglawm tein biaruahṭinak le duhmi halnak tu kha ram le miphun caah kan peh ṭhan te lai i atu cu Pathian bia chim dingin caan kan pek cang lai. Zaangfahnak te upatnak he kan dihlak vun dir ta hna usih. Si caan na kan pek caah kan i lawm taktak. Ve kan ruahnak leng in na tlangval na no kei ka ruahnak ah cun a va chimmi kha sau ngai cang le a va caan khi a upa tuk lai te ka ruah nain a rak ṭhawng tuk. Anmah unau khi Daniel Sakhong nan theih lai, Pu Zapeng Sakhong nan theih lai. Amah hi a karlak a si. Daniel kha ngakchia deuh, Zape Pu Zapeng kha upa deuh si i kan lawm taktak kha kan dihlak thang taktak i kan lawm ter kut biak hna usih. Si kan lawm. Ka lawm tuk hringhran. Pathian min zong ka thangṭhat. Kan vah kan veihnak ah tu bantukin Senthang Baptist Church khika hin Khrihfabu he Pathian thawngṭha i hrawmṭinak caanṭha ka hmuh caah hin ka lawm hringhran timi kha vun chim ka duh. Malaysia zong ah khin Senthang Church ah khin phung ka rak chim bal. Cun ka phak ka veihnak ah hin ka va tong pah lengmang i atu zing hi ka van na ṭha chinchin tiin ka ruat i ka lawm tuk timi te kha hmasa bik ah vun chim ka duh. I atu zing ah kan zapi te kan i ruahṭi awk ah kai thimmi Baibal cacang te ka vun rel lai. I cucu Exodus a ngan 28 a hme 21 kha a si lai. A biatlangpi hi tlangbawi thuam ti si. Tlangbawi thuam timi cungah khan 21 ti lawng kha ka rel ko lai. Lungvar cu 12 an si lai i a cungah khan Israel fale min kha an i ṭial lai. Lungvar cu Israel fapa hna zat kha an si lai i lungkhat cungah khan Israel fapa hna lakah pakhat min paoh kha ṭial a si lai. Min khenhnak cung min ṭial bantuk hin ṭial an si lai, tiah a ti. I Exodus kong hi kan zoh tikah kan Baibal ca chungah Israel mi hna Egypt sal an tannak in an rak chuak i an rak chuak i harnak phunphun an tong. Hi harnak phunphun an ton hnu ah khan Sinai tlang kan ti lai cu Sinai Sinai tlang kha an phan. Kha Sinai tlang an phak tikah Bawipa kan Pathian nih khan khaka khan Moses sinah nawlbia pahra a rak pek hna. Kha nawlbia pahra a pekmi hna lawng si loin hika Exodus a ngan pakul in a dongh tiang hi kan zoh a si ahcun Israel mi Pathian nih thimmi miphun hika hin Bawipa nih a thianghlimmi miphun in kan thim hna, ka rianṭuantu dingin kan thim hna, ka mi caah kan thim hna a rak timi hna hi khaka khan cawnpiaknak a hram a rak thawk ṭhan. Egypt ram in rak hruai hna, Sinai tlang an phang, An phak tikah nawlbia pahra pek hna lawng si loin zeidah nan tuah lai timi, zeitindah khua nan sak lai, Kanaan ram nan va luh tikah zeitindah nan um lai timi kha khaka khan cawnpiaknak phunphun a pek hna. Kha cungah khan an tuahsernak hnga ding an zulh hnga ding phung lawng si loin puan biakinn tiah kan Lai holh ahcun aa ṭial i tabernacle te hna kha an sak. Cun tlangbawi an i thim. Kha tlangbawi thuam zong kha zeitindah kha tlangbawi thuam kha nan ser lai timi kha hika hin fiang tein aa ṭial. Tlangbawi kong lawng hlah, raithawinak kong ah a phunphun in a ṭial hna i mah kha a cawnpiak hna. Kha a cawnpiak hna mi chungah khan tlangbawipa a thuam ah khan lungvar 12 um lai te. Tlangbawipa a ṭang ah khan lungvar 12 um lai. Kha lungvar 12 kha Israel phun phun 12 hi ka han Israel fapa fale hna ti khin a ti a ṭha ngai tiin ka ruah. Zei kan ti lai, Israel fapa hna tiin a ti. Fapa hna tiin ti. A cheukhat Bible ca phun ti khin aa ṭial i kan Lai holh ah khin miphun timi holh khi miphun ti lawnglawng kan nei. Tlawmpal te vun leh awk khin kaa lak lo ngai. Tu fapa vun ti tikah hin a vun ṭha ngai. Zeicahtiah cun Mirang holh ah cun zei kan ti lai, phun kan timi khi clan ti si. Mah hnu cun atu pengtlang min kan ti lai maw, khi khi tribe ti si. Cun mah hnu lawngah miphunpi timi ah khin mi nationality timi mu ethnicity an ti le an ti caan um, nationality an timi khi um. Cucaah cun Mirang holh ah hin cun miphun kong ah khan a vun thleidan mi a min ṭial dan te kha a fiang ngai. Asinain atu hi Israel fapa 12 an min te kha a ṭial lai ti si. Kha Israel fapa 12 hi aho fale dah an si ti tikah Pathian nih Abraham auh. Abraham fapa khan Isaac si. Isak ti zong kan ti mu. Isak fapa Jacob si. I Jacob a fale ah khan fapa 12 an si timi kha Genesis a ngan 49 khan fiang tein aa ṭial dih. Genesis ngan 49 khan, 49 mu, 49 chungah khan mah Jacob a fa 12 an min le cun Jacob nih a thih lai te ah ro a vuinak hna kong kha fiang tein aa ṭial. A cu lawng cu si lo, Kanaan ram an phak le cangka in kha Israel fapa 12 aiawh in lung 12 an phun timi zong kha kan hmuh. Cun number 1 hrawng kha kan zoh si ahcun kha Israel fa 12 hna kha zeitindah Kanaan ram an phak tikah khua nan sak lai, ro nan co lai timi le cun Joshua 13 14 kan zoh si ahcun kha unau 12 kha ram an i phawtnak kong, Kanaan ram an phak tikah Pathian nih a pekmi hna cawhnuk le khuai le tiin a luangmi ram an phak tikah kha unau 12 kha zeitindah khua nan sak lai i ram nan i ṭhen lai timi kha ram an i ṭhennak kha kan hmuh. A caancaan ah an i an i unah an i unahnak le vei kha um tikah zeihmanh unahnak um lo tein zei kan ti lai, i cheu u tiah khan a caancaan ah zei kan ti lai, Lai holh cun voifung an khiah kan ti lai cu. Mah kha voifung an khiah i mah tete khan anmah le an comi ram cio te ah khan an um timi kha kan hmuh. Cucu zei ruangah dah tuzing thengtheng ah Israel fapa 12 kong, Israel phunphun 12 kong mu ka thim ti si ahcun Israel mi hna, Pathian nih a thimmi hna, cawhnuk le khuai le ti luangmi Kanaan ram ah kan hruai hna lai a ti. Kha a hruaimi hna miphun kha an tribe kan ti lai cu, an phun ding cio tein an sinak. Cun kha chung zong ah khan a cheukhat kha Benjamin fale, Joseph fale, Levi fale kha kha zei rian dah nan ṭuan lai timi zong kha an i phaw dih timi kha fiang tein kan hmuh. Cun kan zoh si ahcun Exodus in vei tiang khi Deuteronomy tiang, Genesis zong khin hei thok ko usalaw, kanmah Swedish Bible ca cun mah Genesis and Deuteronomy tiang khi Moses cauk ukkhatnak, ukhnihnak, ukthumnak, uklinak, uknganak ti lawng kha aa ṭhen. Genesis le Exodus ti khin um lo. Moses cauk uknga ti lawng khin a ti, ukkhatnak, ukhnihnak ti khin kan kal. I kha Moses cauk vialte kan zoh si ahcun Pathian nih a thimmi Judah mi hna, Israel mi hna nih zeitindah miphun phun kha kan i ser lai? Zeitindah ram kan uk lai? Zeitindah kan i hruai lai? Zeitindah Pathian nih a kan thimmi miphun hi Pathian duhnak in kan nun lai timi an i cawnpiaknak lawng te kha si. Phundang in kan chim si ahcun ram pakhat kan ser tikah miphun phun khat kan ser tikah holh pahnih kan hman atu chan ahcun. Cu holh pahnih kan hmanmi cu pakhatnak ah nation building kan ti. Miphun i sernak kan ti. Kha miphun i sernak kong vialte kha Judah mi an i sersiamnak vialte kha kha cauk panga kan fiang tein a lang. Cu lawng hlah Biakam hlun cauk vialte hi kan zoh si ahcun Israel mi an miphun an i sernak kha tuanbia lawng te kha si ko. Miphun an i sernak Pathian nih thimmi hna miphun an i sernak zei ruang ah dah kha miphun i ser ka hau zei ruang ah dah i ser hau dingkong tein lam an kal ding ah dingthlu le lairel tein khua an sak ding ah kha cawnpiaknak an Baibal ca kha phundang in kan chim si ahcun atu chan holh in cun constitution kan timi phuisi pungchi khan upadi tiah Kawl holh in kan ti kan Lai holh in cun phunghram kan timi khi si ko. An phunghram vialte kha mah khan aa ṭial dih. An phunghram vialte kha si. Kha an phunghram vialte ning khan an kal Pathian nawl an zul a duh ning in an um poah ah an miphun a ṭhangcho. An ral an tei, thluachuah an hmu, an rum. An te an fa, an i dawh. An mui ṭha, an sam a ṭha, an aw ṭha, an zai ṭha. Atu chan ah hin zai ṭha le hlathiam hi uar ngai cio si. Atu England ram i British Prime Minister Tony Blair nih khan voikhat a chimmi ka theihmi cu England ram i thil kan chuahmi vialte nakin ti pop music kan kan pop music in hla kan zuar i kan hmuhmi phaisa tam deuh ti cu pop music in kan hmuhmi cucu cucaah cun atu chan ah atu kan fal hlan sakmi te hna kan zoh kan vei tikah Pathian thluachuahnak hi phunphun in ra kho ko. Cun Pathian nih thluachuah a pek hna i hla fungkhat in ramram khat aa cawhmi kan thei bal ma? Solomon siangpahrang nih khan hla fungkhat a phua i Iran siangpahrang nu nih khin oh Persia siangpahrang nu kan ti lai cu kha atu Middle East vialte a rak uktu nu nih khin cu na hla ṭhat te cu ti atu Iran ram khi a rak pek. Hla fungkhat in ram ram khat a rak cawk Solomon siangpahrang nih hin. Cucaah cun an thluachuahnak, an thiamnak ve vialte hi kan zoh si ahcun hihi tuanbia kan hnulei kum thong thum ah ko sang cu kum thong thum ah hla fung khat in ram ram khat Pathian nih a thimmi hna Judah mi nih khin an rak i cawk kho cu. Cucaah cun atu kanmah Chin miphun kan dirhmun kan sining vialte kan zoh ah Pathian nih a kan thimmi miphun kan si ve. Pathian nih a kan hruaimi atu atu zing zapi thlacamnak i kan cammi chung zong ah khan mission hmun tampi hika biakinn zong nih nan nei. Pathian rianṭuannak nan ngei. Kha vialte zong hi Pathian duhnak a tuahmi, Pathian duhnak a zulmi kan si si ahcun kha kan thluachuahnak pakhat si ko. Cucaah kha bantuk tete kha a biapi tuk tiin ka ruat. Kha kha i zuam chinchin ko usih. Cun atu ah hin kan Lai kanmah kan sining hi tlawmpal te hi kan Bible relmi he khan tlawmpal te tahchun pehchun ka vun duhmi cu zei dah si kan ti si ahcun atu lio hi kan ram hi kan ngaihchiat bik kan Chin miphun kan ngeih tuanbia ah kan ngaihchiat bik caan si rua tiah ka ruat. Kanmah le kanmah thisen kan i thlet, Kawl ralhrang kan doh kan ti bu in kanmah le kanmah kan i kap. Kha bantuk ngaihchia lungkuai in kan um lio caan si. Hi chung hin zeitindah kan chuah lai? Hi chung hin Bawipa zeitindah na kan chuah lai i daihnak le remnak kan ram le kan miphun chungah um ṭhan lai timi hi khua kan ruam cuahmah lio si. Khua kan khan cuahmah lio si. Kan ram ser lawng si lo, kan miphun kan i ser ding ah khin kan i zuam cuahmah lio a si. Kha tikah atu pau dothlennak vun chuah tikah zeitindah kan miphun kan i hruai lai timi hi hlan lio kan i hruai ning he aa khat ti lo. Hlan lio kan sining he aa khat ti lo. A thar in khuaruah ṭhan hau. A thar in rianṭuan ṭhan hau. A thar in zeizong vialte kha tuaktan cikcek bu tein thlacam bu tein rianṭuan hau. Kha lio caan ah zeidah kan i zohchun lai kan ti si ahcun kan Baibal cahlun Pathian nih a thimmi hna Judah mi nih zeitindah ram an ser, zeitindah miphun an ser timi hi i zohchun lo awk hi kan ṭha lo. I zohchun lo awk kan ṭha lo. Zei ruangah kanmah Chin miphun zong Pathian thimmi miphun kan si tiah aa ti vemi kan si. Rili ral in America ram in siangbawi te an rak ra i thawngṭha an rak kan phorh. Kha thawngṭha nih kan kan mit a auter. Kha thawngṭha kan hmuh hlan khi cu kan ram kha a muimi hei ti ko usih. Kha muihnak chungin a kan ceutermi si. Cun khua ka ruat lengmang i atu Chin miphun ma vialte u le nau Senthang biakinn hi vialte America khua kan sakmi zong hi America nih thawngṭha an rak kan an rak kan phorh caah thawngṭha a ratnak ram hi spiritual fatherland Thiang Thlarau in kan pa kan nu ram si ko. Pathian nih a rak kan kamh ciami kha nan ram bantuk a kan kamh ciami hi si ko tiin ka ruat. Kan ratnak ah lampi ah kan rak har ning, kan re rak theih ning, kan thabat ning. Lam ah rili cungah thimi kan um. Motor cungah thimi kan um. Malaysia kan phak hlan ah Malaysia operasi kan ti ma kan rak ṭih ning kha chung i hi vialte hi kan rak phakmi hi Pathian nih lam a kan hruai hrimhrim ko tihin ka ruat. Voi tampi ka chim tawn. Hi Chin miphun vialte America khua kan sak khawh. Europe ram kemkip ah khua kan sak khawh. Ka dang hmun nang a he tiah atu Australia, Canada khua kan sak khawh mi hi u le nau hna ruat tuah u. Nanmah nan fimnak aa tel maw? Kanmah kan fimnak aa tel maw? Kanmah kan ṭhawnnak aa tel maw? Kanmah kan ngeih kan chiah aa tel, chiat aa tel maw? Nan rak rat lio ah khan dollar zeizah cio dah nan dih? Alaka tein nan phan cio si lo maw? Kanmah Zophei kan si. Zophei ah khin tahchunhnak voi tampi ka lak i a thei ciami nan si le rak ka ngaithiam u law. Norway ah khin hriphi in kan unu te pakhat rak phan ve. An rak phak ka te kha si. Cu lunglawmhnak bia a chim. Lunglawmhnak bia chim i annih chung kha an fale he an zapi te minung pasarih khuasa an si. Malaysia ram in Norway ram kan phaknak ca ding ah hin ti kanmah chung chungkhat kan vanlawng hmanh ca hin ti hriphi phaipine pi hmanh khi zuar usalaw ti a zo lai lo e ti phaipine cu theimi nan um lai Zophei ram a kau bik Laitlang hmanh a kau bik ne nel cu mu facang tam bik chuahnak nel ṭha bik kha nel ṭha bik pi hmanh zuar usalaw Kanmah innchungkhar ca kan vanlawng man a zat lai lo ee ti. Cucaah cun Deuteronomy chung i kan hmuhmi Bawipa kan Pathian nih a fale mupi nih a fale a keng in a phorh hna a zuanpi hna bantuk timi kha kan si ko. Pathian nih a keng in a rak kan phorh i hika kan phak te mi lawng te kan si. Kan tuanbia kan zoh tikah kha hlan khan Khrihfa kan si hlan kum zakhat kan tlin hlan ah khan miphun phun khat in aa ser ding khi kan rak no ngaingai. Kan rak ruah khawh bikmi 88 movement a thlan ah kan rak ruah khawh bikmi cu tamah wa zama kan ti a thei lo mi mino tampi nih nan thei ti lai lo kungku kan ti chel kungtuizi kan ti chel tamah wa zama kha tamah wa ma chuak i cite le ngapi i cu lawng kha kan thiam cu. Babi cong kha khukhat ah zun nga hrawng phan i mah kha ongmali kan zuk i kan i cu i kan i si di kan kan nu le kha kha dirhmun khan Pathian nih vun kan cawi i zei he dah lo Deuteronomy chung i mupi kong a ṭialmi ah khan Mupi nih a bu cu sak. Thingkung sangpi le lungpang sangpi cungah sak. Kha tikah a fale ca kha mupi cu nan theih bantukin mu a fale a dawt tuk hna cu. He ram a va vai sa a va tlaih nga a va tlaih mupi nih khin a fale kha a sa khi ve ah khin TV zong nan hmuh ko lai sa kha cheu hna a bat hna. Cu tikah a fale kha zeidah na lawh ti si ahcun an nu nih a pek hnga ding rawl pek hnga ding caan lawng kha an ka i an nan theih. Anmah te zuan nan duh lo. Anmah te zei tuah hmanh nan duh lo. Kanmah Tamau in mah khuaitan kan i cuh bantuk sawsawh lawng khi cuh an hmang. Cu tikah mupi nih zei dah tuah? A bu lila kha mah nih a hrawh. A bu lila kha mah nih hnin a fa lak tla lak in tuah hna. Mah khan a fa lak ah an i zaam an i tham i mah khan an thlaza zuan an cawng. Cu bantuk cun kan miphun zong hi Pathian nih a kan hruai i a kan cawntermi si ti hin ka ruat. Asinain atu kan ton ṭhanmi kan ram thil sining ah ralhrang kan do lai kan ti riangmang lio ah kanmah le kanmah thisen chuahnak ngaihchiatnak tampi kan tong. I kan ram tuanbia atu hi kan chim tawnmi cu kan ram le kan miphun sersiamnak caah kan thisen in kan thisen in kan tuanbia kan ṭial lio si ti kan ti. Kan thisen in kan tuanbia ṭial si. Zei ruangah thisen in tuanbia ṭial lo ahcun Exodus thisen rak pah lo ahcun rili sen rak pah lo ahcun Israel mi zong miphun an ser kho lo bantukin hi bantuk tuanbia hi Pathian nih maw kanmah training peknak caah a kan set a kan tuahpiak mi si hnga ti zong hi ruah awk ngaingai um. Kan tuanbia kan Chin miphun nih biatak tein ral kan doh hi atu hi a voi hnihnak si tiah ka ruat. A voi khatnak cu 1910 kum 17 in kum 19 tiang kha Mirang kan rak doh. Kha Mirang kan rak doh lio ah Lai holh in zei kan ti lai Mirang history ah khin Lai Lai ral ti an rak tial. Zeicahtiah Laimi chungah Lai nih khin tampi kan rak doh. Cu hmanh ahcun ar ka thawknak hi kha ral kan do lai ti an rak i funnak hi saktak khua rak si. Sakta khua khan an rak i fun i kan thi thi khat kan nun nun khat tiah sathin an rak i tuh. Mah khan Hakha khan va kah. A hnu ah Mirang nih khan a tei ṭhan hna tikah Senthang peng vialte mei khang dih. Zophei peng vialte mei khang dih. Lautu peng vialte mei khang dih. Cucaah cun Senthang tampi kha lio i atu chan cu refugee kan ti mu. Ralzam kha daidin kan kawl i khan rak zam i atu tiang ah Senthang holh le bei a hmangmi tampi kan umnak khi si. Senthang lawng te mu. Khikhi kha lio kan tuanbia le atu kan tuanbia hi aa lo ngai ti ka ruat. Israel mi hna atu kan chimmi. Cu tikah zeitindah hmailei kan ram kan hruai lai? Zeitindah hmailei kan ram kan hruai lai? Kha kan hruai lai kan ti tikah Pathian nih hin zei ruangah maw si ka thei lo. Kanmah minung kan sining nih kan thluak nih phak khawh lomi thil kan miphun cung a tlang a tlung a um a tlung ti si loin a um a um ciami cucu zei dah si Senthang peng holh dang te kan nei co ko lo mei Lautu peng holh dang te kan nei co Zophei holh dang te kan nei sinain kan i thei fawn unau kan si le kan i thei fawn kan peng kan tlang kan holh tete kha cu aa dang fawn kha tikah kan sinak taktak kha tribal society kan timi kha a rak um taktak ko kha kha lonh tak in kaltak awk tha lo lonh tak in kaltak awk tha lo mifim tampi nih caan tial hruaitu tampi nih an chim kan Chin miphun kan i rualrem lonak cu kha pengtlang lungthin kan ngeih tuk caah a si timi kha an chim cio. Asinain kha pengtlang lungthin in zeitindah miphunpi a kan i ser lai timi kha sadu kan thah ning le an chim ning hi aa kha cio ṭhan lo. Mi zeimaw nih cun kha pengtlang lungthin vialte a loh dih ding ahcun kha pengtlang kha a hrawh in kan hrawh lai an ti. A hrawh in kan hrawh lai an ti. Senthang sinak kha kan hrawh lai. Zophei sinak kha kan hrawh lai. Mara lautu kan sinak kha kan hrawh lai. Kha khan a fon kan fon lai ti. Hrawh timi kha an i thim. Hi hrawh aa thimmi hi Kawl acozah an si. U Nu le Ne Win te hna pawl nih khan zeitin an rak tuah ti si ahcun nation building cu an ti ve ko. Asinain ram ram khat kan si caah holh holh khat lawng kan hman lai ram chung an ti. Cu tikah tlangcungmi kan holh Chin holh zong kan kan cawnnak nawl an kan pe lo, Shan holh Kachin holh pakhat hmanh an kan pe lo. Kan holh an hrawm hmasa. Mah cun Buddha bada kha Buddha biaknak kha Kawlram pumpaluk ah nan biak dih lai tiah 1961 ah khan state religion ti nan rak ti. Makha kan rak duh lo i Kachin pawl meithal an tlaih, Hrangnawl meithal a rak tlaih, hetchet tiah tlangcungmi vialte nih ni ni tiang ral kan thawh i kan dohmi kha kha ti kan holh le kan miphun hrawh an i timhmi kha si. Kha Kawlpa nih kan holh le kan miphun sinak hrawh a duh bantuk khan kanmah Chin chung zongah atu pengtlang kan sinak hi kan i hrawhpiak lai maw? Ruah awk ngaingai si. Cucaah cun keimah ka ruahnak ahcun Judah mi hi kan cawn hna hau. Pathian thimmi miphun hi kan i cawn hau. Kha kan i cawn ning ahcun Judah mi hna nih Judah phunphun 12 timi kha an hlonh bal lo. An hrawk bal lo. Judah fapa 12 an sinak kha an tlangbawi angki zong ah pa 12 lungvar pa 12 an si an min ah ṭial ko. Kanan ram an luh hmasa bik zong ah khan kha lunglung 12 kan phun ko. An hrawk lo. Asinain kha 12 khan zungzal an num mu te cun an nung hlei fawn lo. An sinak te khan an cohlan piak. An sinak te khan na cohlan piak. Judah chungah phunphun 12 te kha ṭha tein Benjamin fale, Joseph fale, Reuben fale ti khin an i upat dih. An i upat dih. Sinain kha vialte 12 kha an vun fonh ṭhan tikah Kanaan ram an lut i Israel ram an ser. Pathian thimmi ram, Pathian pekmi ram khan ser. Kha ti khan an ṭhen thai lo. Asinain a hrampi ah inn pakhat kan sak tikah tung kan bunh bantuk kha cungah khan tung kan bunh ve ko. Kha tung an bunh ve i kha tung an bunhmi cung khan kha tung an bunhmi cung khan ram an ser, miphun an ser. Atu ah vawlei cungah tuak tuah u kum thong zaza dah Israel miphun an tlau kho lo. Chan saupi an ram in an ṭhawl hna, Babylon siangpahrang nih tlaih hna, Egypt siangpahrang nih tlaih hna, an ram an hrawhpiak hna, a hnuah Rom nih a uk hna, Europe an vak, an vah an vaihnak paoh ah hechet an rak hrem hna. Italy in an rak ṭhawl hna, Spain in an ṭhawl hna, England in an ṭhawl hna, France in an rak ṭhawl hna. A hnu bik ah kum thong 1945 hrawng ah khan 39 45 khan Germany ah Hitler nih million 5 cu a rak tha hna. Million 5 vawleicung in cu um ti hna hlah seh ti bak in final solution a ti. Vawleicung kan piahtana vialte hi hi cu hna ruang ah si kan tha dih hna lai ti ka si ko cu. Sina Pathian thimmi miphun nih kha an that dih kho hna maw? Million 6 timi cun tam ngai cu. Kanmah Chin hi tu Mizoram a ummi he khi Kawlram pumpuluk ummi he Bangladesh ummi he kan zapi te kan phone ah hin million 3 kan tling lo cu. Kanmah Chin vialte, Mizoram vialte, Chin state vialte, Kawlram pumpuluk ummi vialte, Chin vialte let hnih khi rak thah hna cu. Sin an tlau maw? Tlau hlah. Kha chung khan ram an ser ṭhan. Zei ruangah Pathian thimmi, Pathian aa bochanmi miphun an rak si ruangah. Cu ve bantuk cun kha an kalnak paohpaoh ah khan zeitik hmanh ah, zeitik hmanh ah Pathian an philh lo. Salm chungah kan hmuh. Maw Jerusalem, nangmah kan philh si ahcun ka lei ka dang nih philh an philh ahcun ka lei ka dang hi i seh dih seh. Ka kut nih an philh si ahcun ka kut hi zei kan ti lai cawl thiam lo in um seh tiah an pum hrim kha an lu hrim kha an nunnak hrimhrim kha chiatser in Jerusalem ah bia a kam mi an si. An ram an miphun Pathian pekmi kan ve lai ti a rak timi an si. Cu si caah cun ka chim duhmi cu atu lio ah hin kan ram kan ser lai kan ti tikah mi zeimaw nih peng le tlang um ti hlah seh tiah kan ti. Peng le tlang min hi um ti hlah seh kan ti. Hi ning hin kan kal ahcun kan i ṭhen dih lai kan ti. Kei cu kan i ṭhen lai lo. Kan i fun chinchin lai. Judah mi hna an fun bantuk, Israel mi hna an fun bantuk in kan i fun chinchin lai ti. Cun kan tuanbia kan zoh ṭhan si tikah Chin miphun kan tuanbia kan zoh ṭhan si tikah nihin ni tiang kan ram cu ram thum an kan ṭhen. Mizoram ah cheu kan um. Kawlram ah India Mizoram kan ti, Kawlram ah Chin State kan ti, Bangladesh ah Chittagong Hill Tract Bawm ram um. Ram thum an kan ṭhen. Kha an kan ṭhenmi vialte khi khi tluk an kan ṭhen bu khin Pathian a rak kan thimnak a langhnak cu Mizoram kan um zongah India kan um zongah Bangladesh kan um zongah Kawlram kan um zongah Khrihfa kan rak si dih. Khrihfa kan si. Kan Khrihfa sinak te nih khan a kan fun peng. Pakhatnak ah. Pahnihnak ah atu bantukin Kawlram ah tahchunhnak vun kir ning law minung ram pakhat aa ser ding miphun phunkhat kan i sernak caah thil pathum herh. Thil pathum herh. Cu thil pathum cu pakhatnak ah political institution an ti. Kawl holh le nai ngai hi. Kanmah vei cun ram ramkhelnak kan ti rua ka ti. Mizo holh le Lai holh kan cawi. Kha political institution kan herh. Pahnihnak ah social cultural institution kan herh. Pathumnak ah kan biaknak si. Kha pathum chung khan zoh u law nihin ni tiang Chinram chungah Chinland chungah politics hi kanmah kut ah um rih lo. Social economic kanmah kut ah um lo. Education kanmah kut ah um lo. Health kanmah kut ah um lo. Chawleh chawhrawlnak kanmah kut ah um lo. Cucu Chin miphun kanmah kut te ah a ummi thil pakhat lawng la um. Cu thil pakhat cu zei dah si cu kan biaknak si. Cucaah cun kan i uknak lei in uknak lei in Kawlram in kanmah Chinram kha uk fawi seh tiah an rak kan tuahpiakmi political system kan ti lai cu. Cucu zeidah si? Myone timi khi si ko. Myone timi khi si. Kha myone nih khan kan sinak taktak a upat lo. Zei ah a rel lo. Ramri kha duh tawk in nan suai. Ramri duh tawk in nan suai. Kha ramri an suai ruangah tahchunnak ah Mara pawl khi Thantlang peng an um, Matupi peng an um, Paletwa peng an um, an ṭhen dih hna. Hualngo pawl khi Falam an um, Tedim an um, Tonzang an um, an ṭhen dih hna. Dai pawl khi kanmah Chin miphun chungah ram kau bik ngeimi an si. Dai kan timi khi. Matupi peng an um, Mindat peng an um, Kanpalet ah Paletwa an um. Khati khin an kan ṭhen dih. Asinain kan biaknak nih cun Pathian a kan sernak le kan sining taktak te kha a zulh i kanmah tein kan i sernak te khan a zulh i zeidah kan tuah? Zeidah kan tuah? Kha kan tuahmi ahcun biaknak biakinn te kan dirh. Dawngva biakinn te um. Buanlung biakinn te um. Surkhua um, khuapi um. Kha vialte kha kan vun fonh i Senthang Baptist Association kan rak di. Silo mei? Kha ka amah tein ṭhangmi si. Hohmanh nih tuahpiakmi si lo. Kanmah kan sining taktak reflect vun tuahmi si. Zophei Baptist Association kan ti. Lautu kan ti. Chinram kut ah mah vialte kha um dih. 18. Atu pau dothlennak a vun chuah tikah Chinland Defense Forces kan ti CDF vialte kha khalam kha kan zulh dih ko. Kan sining taktak in a rak ṭhangmi lawngte kha kan si ko. Kan sining taktak in ṭhangmi lawngte kan si. Kha tikah kan sining taktak kha Israel tribe tribe 12 Israel fa 12 kha an um bantuk an ṭhan bantuk te khan a rak ṭhangmi lawngte kha kan si. Kha kan ṭhannak nih khan a donghnak ah a kan ṭhen lai maw? A kan ṭhen lo ding ah Israel fa fa 12 kha an i ṭhen lo bantuk tein an zapi te an i fonh ṭhan nih an ram an ser bantuk tein Pathian nih a kamhmi hna Kanaan ram ah Pathian nih a pekmi hna cawhluk ne khui le ti luangmi ram ah khatete khan an zapi te an i hrawk lo, an i that lo, lungrual tein khan khan an um ti. Kha ning khan kal u si tiah sadu kan tha cuahmah. Kha sadu kan tha lio a cheu mizei maw nih kanmah kan miphun ṭhannak, kanmah kan miphun sinak kha duh loin hlan lio a lengmi Kawlpa nih a rak kan tuahpiakmi township system ah khan kir duhmi kan um. Zei ruangah kanmah le kanmah i tei kan duh. Kanmah le kanmah i hngawng kan duh. Kanmah le kanmah hnahchuahnak in Hakha pa ṭhan deuh Sentang pa ṭhang hlah seh, Thlantlang pa ṭhan deuh ah Zophei pa ṭhang hlah seh ti phun ruahnak khi a um ahcun khakha remnak chuak lai lo. Remnak chuak lai lo. Cucaah cun ka bia a sau sual lai, tawi deuh in ka vun chim lai i kha i remnak ca ding ahcun kan sining taktak ti kha i upat kan hau. Senthang pa kha Senthang pa tiah kan upat hau. Kan upat hrim hau, respect kan pek hau. A pom zong kan pom piak hau, recognition kan pek hau. Zophei pa kha Zophei pa sining te khan kan upat hau. An sining kha kan pompiak kha. Kha ti khan kan i pompiak i Judah Israel mi tribe 12 anmah unau chungah an rem i an hnuah an rampi an miphunpi an ser bantuk khan kha senthang kan sinak khin kan donghter ahcun si kho lo. Senthang kan sinak kha Chin miphun phun khat kan si timi ah kan kai hrim ka hau ve. Kan kai hrim hau ve. Cucaah cun kha bantuk atu bantuk kan vei lio ah hin kan miphun atu nai Bible ca kan relmi ah khan tlangbawi thuam tlangbawi cu Judah mi hna sinah Pathian nih a rak pek hmasami thluachuah a rak pek hmasami an si. Zei ruangah Judah mi nih an ṭap, an ai, an, an hram Samuel chungah tampi kan hmuh. Maw Bawipa, kan pawngkam i miphun hna an lian ngan tuk. An ralkap an ṭhawng tuk. Kan tei kho hna lo. Kan tei kho hna lo. Cucaah cun kan miphun a kan hruai dingah siangpahrang kan pe ve ko so ti an au. Ralbawi ngan kan pe ve ko so ti an au. Asinain Pathian nih a pek hmasa mi hna cu siangpahrang an si lo. Ralbawi an si lo. Tlangbawi kha pek hmasa hna. Cu kanmah miphun chung zongah atu ah a kan hruaitu, kan miphun a dirhkamhtu, atu bantuk ral kan thawh lio ah, kan rehtheih lio ah a kan cawisangtu, humhimnak a kan petu cu kan biakinn te si. A kan hruaitu cu kan pastor te an si. A kan hruaitu cu kan tlangbawi te nan si. Thla a kan campiaktu nan si. Lam a kan hruaitu nan si. Kan miphun sining ah hin. Cucaah cun Judah mi an ram an i sernak, an miphun an i sernak hi kan i zohchih lengmang a hau tiin kei cu ka ruat. Cucaah cun atu zing ah mah Baibal cacang te hi Judah mi tribe 12 kha an tlangbawipa angki ah lungvar pa 12 in an thlei i an min te an ṭial. Kanaan ram an phak tikah lung an phun hmasa kha hnu khan an ṭhan bantukin kanmah kan sining chung zong ah hin hiti te hin a ṭhang khomi kan sinak kha Bawipa kan Pathian nih thluachuah kan pe hram ko seh tiah saduhthah bu te le thlacam bu tein ka bia ka donghter ka lawm.